Iri hunkuna vidéo a si salaŋ kala sticker boŋ. Sticker, mate no ni ga te ga ni kambe sticker fabriquer din boŋ. Amma hala iri ga furo vidéo ra, wala ay ga ne hala iri ga bayaani te araŋ se, iri ga fahamandi araŋ se kaŋ araŋ ma si cina ga vidéo kokoro. Wo-din no ga naŋ araŋ ma faham. Zama iri si ba iri ma vidéo te dalla-dalla ga cabe borey se, bora ma ye ga ka ga iri hã koyne. Yaadin ga, wo-din iri bumbo, iri ga di danga iri fahamandiyaŋey si ga to araŋ do no. A ka gar mo manci yaadin no, araŋ no si ga lakkal kanay ga vidéo guna mate kaŋ a hima nd'a. Yaadin ga, da iri na vidéo te, araŋ ma araŋ lakkaley kanandi, araŋ ma iri vidéo guna za sintinay kala bananta kaŋ sinda kokoroyaŋ. Wo-din ga no, za hala boro na guna, zama fahamandiyaŋo kaŋ duma ay wo ay go ga te dalla-dalla. Yaadin ga, a mana hima bora ma ye ga ay ka kote waani, ga ay hã ga ne nga mana faham da ya, nga mana faham da ya koyne. Yaadin ga, iri ga fahamandi araŋ se sticker. Boroyaŋ, boro kulu si no bumbo ra kaŋ ga ne nga go WhatsApp kaŋ si sticker bay. Ba dottijo no, sticker wo kay, ni ga a bay. To, yaadin ga stickero din ni ga ba ma ni kambe wane te. Ni bumbo bumbo foto, ni gonda ni foto boobo yaŋ kaŋ ni ga ba ma te sticker. Kaŋ da bora na sticker samba ni se, ni bumbo ni ga hin ga ni wana samba a se, ni ga hin ga ni foto stickero samba a se. Boro kaŋ si ba nga ma nga kambe foto stickero te, ni ga hin ga te boro fo se. Wala mo, foto yaŋ no go ni portable ra kaŋ ni ga ba ni m'i bare ga te sticker yaŋ. Ni m'i samba ni ɲaaka fo sinay se da ni nd'ey go ga faakaaray. Wo-din no iri ga cabe borey se. Ba kaŋ hari gayante no, boro boobo ga waana, day boro boobo mo i si waana. Zama borey go ga ay hã nd'a. Yaadin ga, sticker, mate kaŋ boro ga te ga fabriquer ni boŋ se, nga no iri ga salaŋ. Iri ga fahamandi araŋ se mo kaŋ application no iri ga koy ga cabe araŋ se kaŋ bora ga sambu, kaŋ ga ni gaakasinay ni ma stickero fabriquer. Araŋ ma iri vidéo guna, araŋ ma si a kokoro. Hala iri ga furo vidéo ra, araŋ ma guna iri kambe ŋwaari haray ganda. Araŋ ga di hantum ciray fo, boro kaŋ mana abonné no ga di a. Nin kaŋ abonné, ni si di hantum cira din. I hantum a ga subscribe anglais ciine ga, français ciine ga i hantum a ga abonné. Day araŋ ma abonné. Da araŋ lamba ga, cira din ga daray. Ni abonné no-ya, abonné yaŋo ce follonku no ni ga te compte kulu se. Compte kulu kaŋ no ce follonku no ni ga abonné a se. Amma like wo kay, compte kulu kaŋ ni di, wala ay ma ne vidéo kulu kaŋ ni di, ni ga a like. Maana, ni ga lamba a se kambe ɲaŋo din ga. Da TikTok mo no, binayze no, like ay fay. Yaadin no abonné yaŋey mo fay. Yaadin ga TikTok sanni, YouTube sanni no ay go te wo, vidéo cire ganda ni ga di hantum cira, ma lamba a ga. Da ni ga ba ma like bora se mo, ni ga di kambe ɲa fo go no kaŋ beene no kambe ɲaŋo go guna ya wo. Ni ma lamba a ga. Couleur kaŋ ni gar da kulu, za ni lamba a ga ni ga di a ga barmay. Da boro gu no ni ka ga lamba a ga, za ni lamba a ga ni ga di a ga te iddu. Yaadin ga, ni na vidéo like no-ya. Ni cabe bora se kaŋ vidéo boori, a kaanu ni se, danga mate kaŋ ay n'a ci nd'a. Wo-din, a ga bora no courage. Bora na goy te, i ne filaana ni goyo boori. A boori gumo, a kaanu ngey se. Suba ni ga kookari ni ma cine te, wala ma te haŋ kaŋ bisa wo-din. Nga ga ci kaŋ iri ga ne araŋ se, araŋ ma iri vidéo like din, araŋ ma say mo ɲaaka fo sinay ma di a. Iri te jirbi hinka iri si ga vidéo te. Muraadey day no kala suuru. Amma sohõ iri ye ga ka YouTube ra da Irkoy ba. Hino YouTube ra vidéo si manke, inshallah. Lokaci ka lokaci kulu araŋ ga di YouTube ra vidéo. Zama sohõ vidéo ize hinka no ga ay se ganda, kaŋ ay ga ba ay ma taŋ wo-ne kaŋ ay go te banda. Yaadin ga, guna koy no go ga iri no problème. Maana, da araŋ na guna, araŋ ma say ɲaaka fo sinay se, ngey mo ma ka ga di a ga guna. Da iri di jama na guna waasi-waasi, iri ga ye ga afo dake a boŋ waasi-waasi. Amma da jama mana guna, da iri na afo dake, nga wo ga ye ganda no, borey ga ka ga soobay ga iri hã a boŋ. Iri n'a te mo. To, yaadin ga araŋ ma say ɲaaka fo sinay se. Da araŋ na liyaŋo sambu, wala linko ni ga ne, araŋ ma say groupey ra. Da WhatsApp groupe no go ni se, ni ga hin ga say a ra, borey ma di a, i ma nafa nd'a, ni bumbo ni gonda sufura. Zama wo-ne danga cawandiyaŋ alhaali no. Ni mo ni ga du sufura a ga. Iri mo iri ga di jama go ga guna, iri ga ye ga kande araŋ se itajiyaŋ koyne. Yaadin ga, araŋ abonné yaŋo banda, araŋ ma vidéo partager no-ya. Liyaŋo no ni ga sambu, ni ma samba ɲaaka fo sina se, a ma furo ga ka nga mo iri wane YouTube channel ra, a ma di iri vidéo kulu. A ga hin ga te vidéo kaŋ kand'a din, a ga di afooyaŋ kaŋ ga a nafa ga tonton koyne. Kaŋ manci nda ba wo kaŋ ma ga a ka. Yaadin ga, araŋ ma cine ga liyaŋey samba i se, i ma du ga ka ga di iri wane konto, i ma du ga du ga bay i ra hari boobo. Kaŋ manci nda kuukandiyaŋ, iri si araŋ wi nda sanni boobo. Iri ga koy furo iri wane vidéo ra, ga fahamandi araŋ se mate kaŋ no boro ga te ga stickero fabriquer. Araŋ ma si dinya mo fa, iri ne araŋ ma si vidéo kokoro. Ga no araŋ ga faham day. Araŋ m'i say ɲaaka fo sinay se mo. Like wo-din mo araŋ ma si dinya ga. Iri ma koy furo iri vidéo ga. Araŋ ma si dinya, ɲaaka fo sina follonka day no, Zulmay Zamani Officiel. Danga day mate kaŋ araŋ di, sintina iri ga koy ga application sambu. Da iri ga ba iri ma application sambu, iri ga furo Play Store. Danga mate kaŋ araŋ di, iri Play Store neeya. Yaadin ga, iri ga furo iri Play Store ra. Da iri furo Play Store ra, danga mate kaŋ a na monduma wane feeri iri se, iri ma lamba recherche neewo nooya. Iri ma koy beene nangu kaŋ iri ga hantum application kaŋ duma iri ga ba, iri ma lamba noodin. Da iri lamba noodin, a ga feeri iri se monduma danga ya wo cine. A ga iri no alphabet yaŋ, iri ma hantum wo kaŋ iri ga ba. Yaadin ga iri ga hantum Sticker T ker, mada sticker, manti araŋ di sticker, iri ma espace daŋ i ga, iri ma espace daŋ. Da iri hantum sticker kulu iri ga espace daŋ i game ra, iri ma hantum maker. Space, Sticker Maker. Danga mate kaŋ araŋ di M A K A K E. Ni di nga nooya. Ni di nga, iri maayo kaŋ iri daŋ no beene, i kande iri se application maayo ganda. Ni di nga neewo, neewo ya iri ma lamba a ga. Da iri lamba a ga, a ga kande iri se monduma wane. Ni di monduma boobo no a kande iri se, araŋ di afo ne beene ya, to iri si salaŋ wo-din boŋ. Wane boŋ no iri wo iri ga salaŋ. Da ni ga ba, ni ga hin ga afooyaŋ guna, amma iri wo, iri si ga salaŋ wane wo boŋ. Araŋ di wane wo boro million 10 no na sambu. Iri wana kaŋ boŋ iri ga salaŋ mo boro million 100 no na sambu. Yaadin ga wane beeri nda wo-din. Yaadin ga iri wo wane boŋ no iri ga salaŋ, ni ma lamba a ga. Da ni lamba a ga danga mate kaŋ ni di ya da, monduma wane no a ga fatta ni se da. Ni di bayaaney footay ne ya, ni ga hin ga candi-candi ga guna, wala haŋ kaŋ ga hima nda yaadin. Iri ga lamba neewo installer, maana iri ma télécharger. Araŋ ga di nga neeya, iri go ga iri application wo sambu, iri go ga télécharger nooya. Danga mate kaŋ araŋ di a go ga windi, a ga sintin ga kabu kala a ma koy 100. Araŋ di iri du iyye, nga nooya, 12, 16, iri connexion gonda gaabi, yaadin ga sohõ da a ga furo. Da ni connexion, ba ni connexion sinda gaabi mo, ni ga hin ga muray moso-moso kala a ma kubay. Yaadin ga iri ga batu kala a ma kubay. Iri ga ci araŋ se mo, araŋ ma si cina ga iri vidéoyey kokoro. Da araŋ ga ba iri vidéoyey mo, araŋ ma furo YouTube, araŋ ma hantum Zulmay Zamani, araŋ ga di iri vidéoyey, araŋ ma abonner, araŋ ma guna, araŋ ma du ga du i boŋ bayray yaŋ. TikTok mo iri go ga vidéo te, amma TikTok vidéoyey ga waana da wane yaŋ. TikTok wo iri ga salaŋ TikTok boŋ, neewo binde iri ga salaŋ TikTok boŋ, iri ga salaŋ haya kulu boŋ. Yaadin ga compte hinka kulu a hima ma koy g'i guna, iri go Facebook mo. Facebook mo also Zulmay Zamani Officiel. Danga mate kaŋ araŋ di a ka 99, yaadin ga iri ma ne day a ka 100, danga mate kaŋ araŋ di a da a furo nooya. Yaadin ga sohõ kaŋ a furo, iri ga batu a ma iri no feeriyaŋ fondo. Nangu kaŋ i daŋ ouvrir din, a ma iri no fondo. Iri ga hin suuru kayna fo. Zama da a installer ga ban, da a télécharger ga ban kala day da a installer. Yaadin ga sohõ a télécharger ga ban, a go ga goro portable boŋ nooya. Danga mate kaŋ araŋ go ga di. Da a goro a ga iri no fondo, iri ma furo a ra. Yaadin ga iri ga no suuru kayna fo. Araŋ ma si dinya mo, boro kaŋ mana abonner, a ma abonner. Vidéo mo araŋ ma like. Maana araŋ ma lamba iri se kambe ɲaŋo din ga. Danga mate kaŋ iri n'a ci da za vidéo sintina. Wo-din ga iri no courage. To, araŋ di nga neeya, a feeri iri se, a n'iri no fondo iri ma furo application wo ra. Yaadin ga iri ga lamba neewo ouvrir. Nangu kaŋ araŋ di ay kamba lamba. Araŋ go di day nangu kaŋ ay kambayzo go lamba, ay go ye ga ci araŋ se koyne. To, monduma wane no a ga feeri iri se. Za iri lamba ouvrir, monduma wane no a ga feeri iri se. Da a na monduma wane feeri iri se, araŋ ga di gotiize fo no go cabe iri se nangu kaŋ iri ga furo. A wane wo, gotiizo bumbo da a go cabe iri se, wa furo ne, wa furo ne, a go yooje-yooje. To, noodin day no iri wo iri ga furo. Da ni furo, ni ma lamba noodin. Da ni lamba noodin, a ga ni hã, a ga ne ni ma maa daŋ. Da ni maa no ni ga daŋ, hay kulu kaŋ ni ga daŋ, ni ya day ni ma maa daŋ. Da ni maa no ni ga daŋ, da ni hay fo maa no ni ga daŋ, ni ma maa daŋ day, ga ma bisa. Da ni mana maa daŋ, a si te ma bisa. Yaadin ga doole ma maa daŋ. Noodin, nin no ga bay maa kaŋ ni ga daŋ, amma doole ni si bisa ni mana maa daŋ wo kay. Beene nda ganda. Yaadin ga iri wo, beene nda ganda, beene wo iri ga daŋ Zulmay Zamani. Sohõ iri ga ba day ma fahamandi. Nin wo manti Zulmay Zamani ni ga daŋ. Haŋ kaŋ ni ba day no ni ga daŋ. Ni maayo ni ga daŋ, boro fo maa ni ga daŋ, hay fo maa no ni ga daŋ, nin no ga bay. Iri wo iri ga daŋ Zulmay Zamani. Nga nooya, Zulmay Zamani, Zamani. Ay te erreur. Ga koy ga hinse koyne. Iri ma lamba ga hinse, zama noodin no erreur te kayna fo. Iri kamba mana lamba Z do ga ga boori. Zamani za. To. Nga no Zulmay Zamani. To. Doŋ iri ga hin ga daŋ beene Zulmay Zamani Officiel. Amma kaŋ ganda i ga ba iri ma hay fo daŋ, doole iri ga ka officiel wo daŋ ganda. kaŋ ga naŋ i ma iri no fondo kaŋ ga bisa. Danga wane iri go day ga fahamandi borey se no iri wo, iri wo iri ma du day fondo kaŋ bisa se no iri go ga te. Yaadin ga nin wo nin no ga bay mate kaŋ ni ga hantum nd'a. Officiel, iri ma daŋ L, nga no a mate kaŋ a ka nd'a, officiel. Yaadin ga araŋ di nga ne Zulmay Zamani Officiel. To, iri ma lamba ne haray. Da maayo te, doole ma maayi daŋ fa. Da ni mana maayi daŋ, ni si du ga bisa danga mate kaŋ ay na ci nd'a. Yaadin ga, da ni na maayo daŋ, ni ma furo ne haray, nangu kaŋ i daŋ couleur no i daŋ wala ifo no i daŋ noodin. To, haŋ kaŋ ga ti cawkoy, ni ma lamba noodin. Da ni lamba, a ga fiti ni se mo nduma wane. To, araŋ di beene, maayo kaŋ iri daŋ din, nga nooya. Da ni ga ba, ni ga hin ga maayi fo daŋ koyne, a ma te ihinka ganda boogo din kaŋ ni go din, ni ga hin ga furo a ra ga maayi fo daŋ koyne. Amma iri wo, iri maayi faadey din ga goy da iri ma furo a ra. Zama iri wo, iri ga ba iri ma fahamandi day borey se no. Danga mate kaŋ ni di wane wo, fuwey wo a ga feeri ni se ya wo, yaadin ga ni ga lamba fu wane ga. Danga fuwey din kulu kaŋ ni di a feeri ni se, afo kulu ra no ni ga furo ga, afo kulu da nga stickero duma kaŋ ni ga te a ra. Yaadin ga iri wo beene wana din ra no iri ga jin ga furo sintinay. Danga mate kaŋ araŋ di ya wane wo, iri furo a ra, iri ma furo galerie. Da ni ga ba ni ga lamba foto, ga foto sambu saadin da. Da ni ga ba mo foto kaŋ go ni galerie ra no, boŋ no ni ga ba ma salam, ni ga hin ga furo neewo nangu kaŋ ni ga hin ga lamba nangu kaŋ i hantum galerie din. Iri wo galerie ra no iri ga furo, da iri furo. Ni di a ne hã nga ga ba fondo kaŋ iri ma nga no fondo nga ma goy iri portable ra. Yaadin ga iri ma lamba noodin. Maana iri n'a no fondo nooya a ma goy portable ra. Danga mate kaŋ araŋ di a ga iri no monduma hinka ya wo. Galerie ya ra. Wo kaŋ ra ni furo kulu afo, yaadin ga iri wo iri ga furo wane ra. Da ni furo wane ra, ni ga di a ga fatta ni se ni footey ra. Danga mate kaŋ araŋ di a fatta iri se footey ra, iri ma suuban footayze wane. Iri suuban footayze wane, iri ga muray kayna fo a ma kaaru. Araŋ di a go ga windi. To, araŋ di nga no kaaru ya. Yaadin ga sohõ kaŋ a kaaru, mate no ni ga te? Ni ga guna ganda, nangu kaŋ araŋ di, ay si ga di hantumo ga boori wo kay bo. I na contact alhaali daŋ, borayze alhaali day no ganda. Danga mate kaŋ araŋ di, siizo alhaalo din go no, ba kaŋ ganda bi kayna fo, boro si di siizo alhaalo ga boori. Amma day, ay ga meele kaŋ araŋ go ga di monduma neewo, ni ma lamba noodin. Da ni lamba noodin, nangu kaŋ ay kambayzo din lamba, ni ga hin suuru, a go charger. Araŋ di hantum chargement de image. To, araŋ di a na chargement. Doŋ da borayze no, a ga borayzo ka waani no. Amma kaŋ iri wo kamba no, iri wo ga ba day araŋ ma faham no. A se no iri go ga a te danga yaadin. Yaadin ga araŋ di a na background wo ka, a na carawey carawey kulu ka ga cindi bindo. Da borayze mo no, yaadin no a ga te a se. A ga carawey carawey kulu ka ga cindi borayzo. Ni di beene nango mo, nangu kaŋ araŋ go ga di neewo wo, da ni ga ba ni ma maa fo hantum stickero boŋ. Wo fo-fo ni ga ba ma hantum, salaamu alaykum ni ga ba ma hantum, ni ga hantum. Iri wo iri ga hantum Zulmay Zamani Officiel koyne. Zama iri wo iri ga ba day araŋ ma faham no. Kaŋ ga naŋ boro ma bay mate kaŋ, amma nin no ga bay mate kaŋ ni ga hantum. Da ni ga fo-fo ni ga hantum, mate araŋ kani ni ga hantum, mate araŋ foy. Haŋ kaŋ ni di day ni ga ba ma hantum, ni ma hantum noodin. Yaadin ga iri wo, iri ga hantum Zulmay Zamani Officiel. Danga mate kaŋ araŋ di, iri go ga hantum nda officiel. Nga no iri go ga hantum officiel. F hinka. Nga nooya. To, araŋ di wala nga no a kubay ya. Yaadin ga ni ga naanu beene neewo, nangu kaŋ ni di i hantum gudi. Da ni ga ba mo ni ma kuleero barmay, ngey no a biiri, ciray, boogu, haŋ kaŋ ni di kulu kuleero ni di ngey no a. Za ni lamba ga ni di kuleero ga soobay ga barmay barmay. Ni di wala a te boogu nda hayo, ni di wala ngey nooya. Kuleero kaŋ ni ba day no ni ga hin ga dake a boŋ. Yaadin ga iri wo iri ga fay da kuleero wane wo boŋ. Iri ma naanu nango, a boori nooya, iri ma naanu noodin, ni di a goro nooya. Ni ga hin ga candi ga gorandi nangu kaŋ tanjay ni ga ba a ma goro, beene no, ganda no, nangu kaŋ tanjay ni ga ba a ma goro kulu, ni ga hin ga gorandi noodin. Yaadin ga, ni di nga no goro beene ya. Yaadin ga ka goro beene, neewo mo iri ga ye ga furo. Iri ga ba iri ma du ize hinza no. Ize hinza no iri ga ba iri ma du. Yaadin ga iri ga ye ga koy koyne, iri ma daŋ. Sohõ day iri ga hay wo stopper, da ni na ihinza daŋ. Araŋ di day ma fonda kaŋ iri gana ga wane daŋ. Yaadin ga fonda din day no ni ga gana ga ihinza kulu daŋ. Araŋ di wala? Fonda zeena day no mate kaŋ day iri cabe. Yaadin ga iri wo iri ga sauter ga ganandi ga ihinza daŋ vidéo ma si du ga ku. Araŋ di iri na ihinza kulu daŋ. Araŋ di itaaci bumbo no iri daŋ. Ganda ihinza. Ba kaŋ afa wo iri jin ga daŋ, yaadin ga nga day nooya. Ganda ihinza, beene afo. Ni di neewo nangu kaŋ i hantum ajouter à WhatsApp din. Ganda boogo wo do nangu kaŋ araŋ di WhatsApp de sango bumbo da go no. Ni ma lamba noodin. Araŋ di wala iri lamba noodin. I ne ni se please wait. Danga ni ma hin suuru kayna fo, a go recharger no ya. A ga kande ni se WhatsApp. Da WhatsApp hinka no ni portable ra, a ga kande i kulu, wo kaŋ ra ni ga ba ma gorandi. Araŋ di i ga kande ni se publicité. Jarey, i ga kabu-kabu, araŋ di beene ne haray din a ka plus. Yaadin ga doole ni ma pluso din lamba a ga. Da ni lamba pluso ga, danga mate kaŋ ni di, ni ga hin suuru, pluso ga ka, da ni lamba pluso ga, a ga gana. Araŋ di WhatsAppey no i kande iri se ya. WhatsApp ize hinka. Yaadin ga iri wo iri ga furo iri GB WhatsApp wo ra. Danga mate kaŋ araŋ di i kand'a iri se ya wo. Publicité mo afooyaŋ go no kaŋ da i kande ni se a kulu ne haray no plus izo ga ka. Yaadin ga da ne haray no a ka, da ne haray no a ka, doole ma lamba plus izo ga publicité ma gana. Zama kaŋ manci application nooru wane no din. Araŋ di nga ne ya, a kande iri se neewo, iri ga ba iri ma dake iri WhatsApp Business wo ra, iri ma hantum neewo add. Araŋ di ne haray cancel, ne haray add, iri wo iri ga ba iri ma dake no, yaadin ga ne no iri ga naanu. Araŋ di iri lamba noodin, saadin da i cabe iri se kaŋ a goro iri wane WhatsApp wo ra. Yaadin ga iri ga fatta ga koy ga di hala cimi no a goro iri WhatsApp wo ra. Araŋ di application wo ne ya, application bumbo bumbo da nga no ya. Yaadin ga iri ga fatta, iri ma koy ga iri WhatsApp Business wo ceeci. Iri koy ga iri WhatsApp Business wo ceeci ga furo a ra ga di hala iri stickerey kaŋ iri te wo i goro wala i mana goro. Araŋ di nga ne iri ka ya, iri ma furo profil wo ne ra. Da iri furo profilo ra, iri ma ka stickerey do, nga no boro ga di sticker binde. Iri ma lamba ne jina, iri ma di hala i kande iri se stickerey. To, nga no ganda ya. Iri ma lamba stickerey ga. To, araŋ di wala ihinza kaŋ iri te din, araŋ di ngey ne ya. Araŋ di ihinza kaŋ iri te din ngey ne ya. Beene wane sintina din nga wo mana ka. Yaadin ga ganda wane hinza, beene wano din wo go day profil. Yaadin ga ganda wane hinza no ka. Yaadin ga araŋ di wala profilo no beene ya, amma ganda wane hinza no ka. Yaadin ga araŋ di a boori day no. Araŋ ma si dinya araŋ ma abonner iri ga vidéo ga i ne, araŋ ma iri vidéo partager mo, araŋ ma iri gana mo vidéo taji ra.